La reine des Amazones a le ventre si sec que les corbeaux se cassent et les pattes et le bec. Alors elle les cueille et donne en pâture à sa belle armée les oiseaux effarés. La reine des Amazones a le ventre si dur que les voitures explosent et des flammes sortent du diamant brillant qu'au nombril elle porte. Son sexe très joli dans un écrin de ficelle serré est tellement puissant que l'armée agenouillée mouille en l'embrassant. Et dans ce ruisseau blanc baignent de la reine les doux pieds. Son corps est une liane de muscles serpentins, ses jambes celles d'une lionne mince, et ses énormes cheveux foncés s'en mêlent entre ses doigts acérés de griffes fausses. Pour crever les yeux de tous ceux qu'elle convoite, elle secoue ses cheveux et l'ennemi fasciné garde cette dernière image, une tempête noire et moite avant de sombrer dans l'éternel mirage de l'obscurité. La plus jeune de l'armée a très peur de se faire opérer à cause des vergetures et des points de suture. Elle se masse la petite poitrine douloureuse, le visage déformé par une grimace fine comme un sourire. Pendant que la reine balance dans un jogging zébré ses ballons de cire, les Amazones sifflent et crient. Elles secouent leurs muscles lourds du corps de la plus jeune autour. Du sang dans la bouche a jailli, elle tremble, brûle et bouillit, jusqu'à ce qu'à la place qu'elle éclate, sa poitrine s'ouvre en une fleur écarlate. L'orage gronde, claque, éclaire, l'armée crachante et des œufs cassants sur les côtes disloquées de la fille presque morte, dont la chair s'énormise, ce temps s'évanouit en un nouvel être. Alors l'armée marche afin de commettre tous les méfaits possibles, et la plus jeune Amazone est la plus horrible.
À la fin de la guerre, les Amazones ont dévasté la nation entière. Les hommes rampent, les yeux crevés, dans les rues jonchées de bébés morts dans le sang amer de leur mère éventrée. La reine des Amazones et toutes les Amazones se sont ridées à force de trucider. Les unes les autres, elles se retendent la peau avec de petits ciseaux. Puis elles prient autour du sexe sacré de la reine purpurine, et la reine arrose son armée de sa céleste urine. Elles errent dans le pays ruiné par tous les cadavres pourrissent, dévorés par les chiens délaissés, obèses, malheureux, qui toussent des cheveux. Jusqu'à la mer méditerranéenne, elles mènent leur troupeau de chèvres naines, aux mamelles desquelles elles têtent. Parfois elles s'enduisent de tomates blettes et vont nues dans les algues en buisson se faire sucer par les poissons.